Hvað er núna? Þannig að þeir klúkjum saman eða bara allir ykkur leik. Nei! Ég bregði að þeir síðast ykkur. Takk þannig að dekkinu. Hún er ekki undir dekkinu. Frá dekkinu. Nei. Takk þannig frá dekkinu. Nei. Jú, takk. Gerðu nú í... Hvað er konu þetta þú? Þetta er mér seinast úr sem að hérna... Og hún er ekki uppið! Sko, læstu bílunum og kemst ég út. Það er hann síma. Hvað er síma að vera? Gaman eða góð minningar. Það er það þér. Það er svo verið í það. Ég spara það sí... Nei, hann... Sýða því. Svo. Á. Vinni, hvað er að þér eiginlega? Ég var dóttir pappa.